Mitos dong, gejala hilang atau tidak batuk itu bukan berarti kuman TBC mati. Kalau kamu berhenti sebelum waktunya, kuman akan menjadi kebal, bisa kambuh atau resisten obat. Malah jadi ribet jadinya pengobatannya. Minum obat TBC minimal 6 bulan atau sesuai dengan anjuran dokter. Ingat, Anda tidak hanya bertanggung jawab terhadap diri sendiri, tapi juga menjaga anak-anak, lingkungan, teman, keluarga yang ada di sekitar Anda. Kuman TBC mudah menular melalui udara. Jangan egois, tuntaskan pengobatan TBC. Salam Tos Bibi, temukan, obati, sampai sembuh.